Pewnie spotkaliście się kiedyś ze zwrotem godać za dwoje albo nawet godać za troje. Nie znaczy to wcale, jak mogłoby się wydawać, że wyrażamy swoje zdanie za siebie i drugą osobę. Nic z tych rzeczy. To po prostu bardzo popularna w języku śląskim forma zwracania się do drugiej osoby. Na czym ona polega? Już wyjaśniam. W języku polskim, kiedy chcemy zwrócić się do drugiej osoby, mamy do wyboru dwie formy. Możemy mówić do kogoś na pan, pani albo na ty. Pierwsza forma jest zdecydowanie formalna, druga bardzo bezpośrednia. Pewnie nieraz znaleźliście się w sytuacji, w której trudno wam było zdecydować się, jakiej formy użyć. Jak zwrócić się do nowo poznanego kolegi w pracy, jak mówić do teściowej. W języku śląskim z pomocą przychodzi godanie za dwoje, albo inaczej dwojanie lub dwajanie. Zwracając się do drugiej osoby, nie mówimy do niej na ty. Ta forma zarezerwowana jest do bliskich relacji. Nie mówimy też na pan, pani. Taka forma grzecznościowa w języku śląskim nie istnieje. Zastępuje ją właśnie dwojanie, czyli mówienie do drugiej osoby per wy. Jak to wygląda w praktyce? Weźmy sobie takie zdanie. Przepraszam, czy mogłaby pani otworzyć okno, bo jest tu gorąco? Po śląsku powiemy, wyboczcie, mogecie odewrzyć okno, bo sam jest gorko. I to właśnie przykład dwojania. Zamiast zwracania się per pan czy per pani, używasz po prostu drugiej osoby liczby mnogiej, mówiąc do osoby per wy. Do kogo możemy zwracać się w taki sposób? Do nieznajomych, do osób w sklepach, urzędach, do osób, z którymi łączą cię formalne relacje, na przykład do przełożonych. Generalnie do wszystkich tych, do których po polsku mówi się na pan lub pani. W ten sposób można zwrócić się także do rodziców i będzie to wyraz szacunku. Kiedyś była to jedyna dopuszczalna forma rozmawiania z ojcem czy matką. Dwojanie występuje w wielu językach słowiańskich. Podobne konstrukcje znajdziemy w języku czeskim, słowackim czy rosyjskim. Ale na początku wspomniałem jeszcze o trojaniu. Do czego służy ta forma? To najwyższy stopień grzecznościowego zwrotu, wyrażający szacunek do osoby, do której się zwracamy. Wyobraź sobie, że wchodzisz do gabinetu profesora, żeby poprosić o zaległy wpis do indeksu. W takiej sytuacji po polsku powiedzielibyśmy: panie profesorze, czy mógłby mi pan wpisać ocenę? Po śląsku powiemy wtedy: panie profesorze, mogliby oni wpisać mi ocyna? Albo gdyby na ulicy zapytała cię o drogę starsza pani i chciałabyś jej powiedzieć: za dworcem skręci pani w prawo i potem cały czas prosto. To po śląsku brzmiałoby to tak: za banchowym skręcą w prawo i potem będą szli durś prosto. A zatem do rozmówcy zwracamy się w trzeciej osobie liczby mnogiej. I to ważne, mnogiej, a nie pojedynczej. Trojania, czy też inaczej trajania, nie wolno mylić z wszechobecnym, na przykład w służbie zdrowia, mówieniem do osoby w trzeciej osobie liczby pojedynczej. Usiądzie, podwinie rękaw, wypisze ten formularz. To akurat z szacunkiem nie ma nic wspólnego. Trojając, mówimy per oni, one. Podobne konstrukcje istnieją w języku niemieckim, portugalskim czy włoskim. Trojania używamy wobec osób starszych i takich, które zasługują na nasz szczególny szacunek. Do każdej z tych osób moglibyśmy się zwrócić dwojając, ale trojając dodajemy naszemu zwrotowi grzeczności. Kiedyś zwracało się tak przede wszystkim do starszych, do urzędników, do dyrektorów i do faroży, czyli proboszczów. Co ważne, trojania można używać nie tylko w komunikacji z daną osobą, ale także mówiąc o niej, ale wtedy zawsze używamy formy oni, niezależnie od płci. A zatem rektorka mi powiedzieli, co mam się więcej uczyć. Widział żech, co faroż siedzą we słuchatelnicy. Ksiądz Grzegorz Strzelczyk pisał kiedyś w jednym z felietonów, że był na takiej parafii, gdzie trojano nawet mówiąc o psie od faroża. Ale to już akurat nadgorliwość, a nie wyraz szacunku. Bestuż, dejcie pozór. Pies faroża loto po placu, a nie pies faroża lotają po placu. No, chyba że to jakiś święty pies. O takim żech nie słyszał, no ale teolog zamierza o tym.
Dzisiaj Trojanie rzadko słychać. Forma ta została niemal zupełnie wyparta w języku śląskim przez dwojanie. Ale jeśli użyjesz, z pewnością twój śląski rozmówca to zauważy i poczuje się doceniony. I to tyle na dziś. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, daj nam suba na YouTubie. Dzięki niemu będziesz pierwszy wiedział, że pojawił się nowy film na kanale. A jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o języku śląskim i śląskiej gramatyce, a także przy okazji wesprzeć produkcję naszych filmów, to sprawdź wideokurs Śląskiej Gotki online, który przygotowaliśmy. Dzięki niemu nauczysz się ponad 2000 najpopularniejszych słów i zwrotów, a także zyskasz dostęp do 100 stron materiałów edukacyjnych i ćwiczeń, które ułatwią Ci zastosowanie zdobytej wiedzy w praktyce. Kurs możesz też podarować w prezencie bliskiej osobie. Wejdź na kursgotki.pl i zacznij naukę już dziś.